il giallo rosso ma è il mio buono ora mi fanno le caccianti e te li la dai, mangiate ah ah ma che c'è ma che c'è cchiappazzuno di orto oh pitbull si era putt a pezzerita non stai a pezzerita non stai a pezzerita qui sono tu esiste farsi dolce paloma ma che c'è ragazzi ma se ci siamo tutti a te giovanni sei il solito camarro a te ci manca a vedere a te ragazzi comunque iniziate a